あのぎこちない暗号文は、もちろん私の作ったものであった。しかし、私は松村のように外国の暗号詞に通じていたわけではない。ただちょっとした思いつきに過ぎなかったのだ。タバコ屋の娘が差し入れ屋へと継いでいるというようなことも、やはりデタラメであった。あの、that, over there, ぎこちない、awkward, 暗号文、ciphertext, は、topic marker, もちろん、of course, 私、I, me, の、possessive marker, 作った、made, もので、thing, that, あった、was. The whole thing translates to, that awkward ciphertext was, of course, something I made. しかし、However, 私、I, は、topic marker, 松村、Matsumura, a name, の、possessive marker, ように、like, as, 外国、foreign country, の、possessive marker, 暗号詞、history of codes, に、in, to, 通じていた、was well versed, わけではない。is not the case. The whole phrase means, however, I am not as well versed in the history of foreign codes as Matsumura. ただ、Just, merely, ちょっと、a little, a bit, した、did, past tense of, to do, 思いつき、thought, idea, に、 to, for, particle indicating direction or purpose, 過ぎなかった、was not more than, past negative form of, to exceed, の、 of, possessive particle, だ、 is, copula. The whole phrase translates to, it was just a mere thought, タバコ屋、 tobacco shop, の、 of, possessive particle, 娘、 daughter, が、 subject marker, 差し入れ屋、 delivery shop, へ、 to, directional particle, と継いでいる、 has married into, という、 that, quoting particle, ような、 like, こと、 fact, も、 also. So altogether it means, the fact that the tobacco shop's daughter has married into the delivery shop is also nonsense. やはり、 Indeed, でたらめ、 nonsense, で、 was, あった、 was. So the whole thing means, it was indeed nonsense. 第一、そのタバコ屋に娘があるかどうかさえ怪しかった。ただ、このお芝居で、私の最も危ぶんだのは、これらのドラマチックな方面ではなくて、最も現実的なしかし全体から見ては極めて些細な、少し滑稽味を帯びた、一つの点であった。第一、First of all, その、 that, タバコ屋、 tobacco shop, に、 in, at, to, 娘、 daughter, が、 subject marker, ある、 exist, have, かどうか、 whether or not, さえ、 even, 怪しかった。was doubtful. The whole thing translates to, first of all, it was even doubtful whether that tobacco shop had a daughter. ただ、 However, この、 this, お芝居、 play, で、 in, 私の、 my, 最も、 most, 危ぶんだ、 in danger of, のは、 was. So altogether it means, however, in this play, what I was most in danger of was, これらの、 these, ドラマチックな、 dramatic, 方面、 aspects, ではなくて、 not. So the whole thing means, not these dramatic aspects, 最も、 most, 現実的な、 realistic, しかし、 but, 全体から見ては、 from the overall perspective, 極めて、 extremely, 些細な、 trivial, 少し、 a bit,
滑稽味 humor, を object marker, 帯びた to have a trace of. The whole phrase translates to the most realistic but extremely trivial from the overall perspective, with a bit of humor. 一つ 1. の Of. 点 Point. で At. あった Was. So altogether it translates to it was at one point. それは私が見たところのあのおもちゃの札が松村が受け取りに行くまで配達されないで印刷屋に残っているかどうかということであった。おもちゃの代金については私は少しも心配しなかった。それは That was. 私が I. 見た Saw. ところの Place of. あの That. おもちゃの Toy of. 札が Tag. 松村が Matsumura. 受け取りに To pick up. 行くまで Until goes. The whole phrase means that was about whether the tag of that toy I saw would remain at the printer until Matsumura went to pick it up. 配達されないで Without being delivered. 印刷屋 Printing shop. に At. 残っている Remained. かどうか Whether. ということ About. であった It was. So the whole thing means it was about whether it remained at the printing shop without being delivered. おもちゃ Toy. の Of. Possessive particle. 代金 Cost. Price. について About. Regarding. は As for. Topic marker. 私 I. は As for. Topic marker. 少しも Not at all. With negative verb. 心配しなかった Did not worry. The whole thing translates to as for the cost of the toy, I did not worry at all. 私の親戚と大黒屋とは延べ取引であったし、その上もっといいことは、正直道が極めて原始的な、ルーズな商売のやり方をしておったことで、松村は別段、大黒屋の主人の受取証を持参しないでも失敗するはずはなかったからである。私の My. 親戚 Relative. と And. 大黒屋 Daikokua, a store name. とは With. 延べ取引 Deferred transaction. で Was. あった Was. し And. その上 Moreover. もっと More. いい Better. こと Thing. は Is. So altogether it means it was a deferred transaction between my relative and Daikokua, and moreover, the better thing is. 正直道 Shojikido, name of a business. が Subject marker. 極めて Extremely. 原始的な Primitive. ルーズな Loose. 商売 Business. の Of. やり方 Manner. を Object marker. して Doing. 追った Was. Doing. ことで Because of. So the whole thing means Shojikido was conducting business in an extremely primitive and loose manner. 松村 Matsumura, a name. は Topic marker. 別段 In particular. 大黒屋 Daikokua, a name of a store. の Possessive marker. 主人 Owner. の Possessive marker. 受取証 Receipt. を Object marker. 持参しないで Did not bring. The whole thing translates to Matsumura, in particular, did not bring the receipt from the owner of Daikokua. も Also. 失敗する To fail. はず Should. は Topic marker. なかった Did not. から Because. である Is.
The whole phrase translates to, because there was no way he would fail. 最後に、蚊のトリックの出発点となった二銭銅貨については、私はここに詳しい説明を避けねばならぬことを遺憾に思う。もし、私がヘマなことを書いては、後日、あの品を私にくれたある人が、とんだ迷惑を被るかもしれないからである。最後に、Lastly, 蚊の his トリックの tricks 出発点となった became the starting point. 二銭銅貨 Two Sen Copper Coin. については、Regarding. So altogether it translates to. Lastly, regarding the 2 sen copper coin that became the starting point of his trick. 私は、I. ここに、 Here. 詳しい、 Detailed. 説明を、 Explanation. 避けねばならぬ、 Must avoid. ことを、 That. 遺憾に思う。Regret. So altogether it means. I regret that I must avoid giving a detailed explanation here. もし、 If. 私、 I. が、 Subject marker. ヘマなこと、 Something foolish. を、 Object marker. 書いて、 Right. は、 Topic marker. 後日、 Later on. The whole thing translates to. If I write something foolish, later on. あの、That. 品、 Item. を、 Object marker. 私、 Me. に、 To. くれた、 Gave. ある、 A certain. 人、 Person. が、 Subject marker. So the whole thing means. The person who gave me that item. 飛んだ、 Great. 迷惑、 Inconvenience. を、 Object marker. 被る、 Suffer. かもしれない、 Might. から、 Because. である。It is. The whole phrase translates to. It is because they might suffer great inconvenience. 読者は、私が偶然それを所持していたと思ってくださればよいのである。読者 Reader. は、Topic marker. 私 I. が、Subject marker. 偶然、 By chance. それ It. を、 Object marker. 所持 Possession. していた、 Was possessing. と、 Quotation marker. 思って、 Think. くだされば、 If you please. よい、 Good. のである。It is. The whole phrase translates to. The reader should just assume that I happen to possess it by chance.